Ba usalungisa utatsi ke ungalunga sikwethulele wona ngalokugcwele sichube nato tindzaba. Indlovukazi Mhlekazi iholeke sive semaSwati ekugidzeni incwala lencane esigodlweni eLudzidzini. Kantsi ke lomkhosi sewungene elangeni lesihlanu. Elangeni lelindvulelwa lilanga laKhisimusi, indlovu yemhlaba ichubekile nekhola lacwebetelako lutsango, imbali kanye nengaja engomeni yakhe njengoba kuchubeka incwala lencane esigodlweni eLudzidzini. Umkhosi wencwala solo uchubeka kahle futhi ngemgcumo kusukela ucalile. Lo mkhosi ubheke ukuthi uchubeke kute kufike isikhathi lapho ingwenyama ikhokha ingaja ukuthi iye kuyawukhalisekwane bese kufika lilanga lengcwala lenkhulu lapho emaSwati atawuhlanganyela ndzawonye nemakhosi kanye netive temhlaba. Lebe basingethe indlovukazi Mhlekazi esigodlweni eLudzidzini bekubomake emakhosikati esilo, sigodlo, bobabetikhulu nemabandla ekweluleka. Sofuze laba bakangwane ba ba usu usu nangu yakho wayi wakho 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 khula Sive semaSwati njengoba singena lo mkhosi ngebuningi baso sesivakalise intfokoto ngekuba yingcenye yawo. Indvuna Lubandze Khumalo ichaze kabanti ngebujaha bayitolo nebalamuhla. Sefika thina la usesuka nembasha lekhaya le uphila ngayo bashe ucetse kungaphela phinde uyofuna ummbila ekhaya nyala inkosi yo hey hey le nkosi le hayi iyapheka iya angathi ngingabita kuphi alisephunywa nyalo uliphumelani udla lize liyowushona khanze tinkwa tenkosi bakhahle libhola ha inkosi yebantu cha bo nkosi kulokuhle lokukwentekako seyibute abantu labanginaba nje labancane thina bowungeke utela nyalo inkosi iyababondla angikwati ngane kepha nje-ke ngiko kwakukubi ngaleso sikhathi losekukuhle kangaka le nkosi lekhona ibanakile abantu iyabanika iyabanika sisanje wonke umuntu ungathi sebangaki lokungaka ngulobuhle lokukhulu lokwengcako ukuthi babaleka emakhaya manje batophila kube siyatendela meyawuhlala ihlala ikhona ihlale nje ikhona kepha uNkulunkulu ngoba sisemthandazela kwekuthi awu wekunene akulula lube lolunye Etindzabeni kubika Pholile.